Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muta naŋ ali ye naŋ kotenke. M baadiŋolu, ali naa lamoyi Hamat Bah la, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Minister of Lands and Local Government, meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta de. A ye kumoo doolu taa ka a tandi ko, kuu doolu mennu ye a loŋ ko wolu le keta, mennu ye a loŋ ko i maŋ soto, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti, meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta a la de. Bari m baadiŋolu, ali na Hamat Bah taa, ŋa a lamoyi aniŋ hakkiloo la, n kana a lamoyi aniŋ jusoo la de. A be kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ fo, Hamat Bah a be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti baŋ, fo wo nte tooɲaa ti baŋ. Woto ali na Hamat Bah taa, ŋa a lamoyi aniŋ hakkiloo. What happened? Wallahi, amul Ramadan. Wallahi, amul Ramadan. Wallahi, amul Ramadan. When I went to the president to appoint this butcher, the president said, "Koto, no. I will not appoint this man as butcher." Billahi, wallahi, tallahi. Billahi, wallahi, tallahi. Billahi, wallahi. He said, "I will not. I will not appoint him as board chair for this institution." Billahi, wallahi. It took me time to convince the president. 2 days. He said, "I'm doing it. You will come back here and tell me, remove him." And exactly that's what happened. When I went there, he said, "What did I tell you?" So, who are you to tell me not to appoint, not to remove a board chair that is not serving the institution and the job that he's meant for? It's my discretion to appoint, my discretion to sack. That's not business with parliament. Nobody. It's not anybody's business. Conflict of interest. You said husband and wife. The day we went there, the president said, to avoid any talk, I'm moving Mr. Senghor right from the, as that, who found the board to be at zero balance, overdraft, left it over 100 million plus turnover. The pedigree, the job he did, he moved him. Not only did he move him, but he got promoted, delivering the best of service at Guy Patrol. Who are you talking about? What has already happened? Does that need to appear in your report? This happened 3 years ago. Why do you have to put in a report? That means you are sleeping. You don't even know what's happening. Should that appear in a report that has been addressed 2 years ago, 3 years ago, without even your knowledge? So for me, really, Leer Group. When the president saw me laying the foundation stone of Leer Group, next day he called me. He said, "Minister, did you know this Leer Group?" I said, "President, I have no idea." "Were you people involved?" I said, "Wallahi, please, President, nobody from the ministry was involved." He said, "This will be your biggest mistake. You will live to regret for the rest of your life." I said, "What?" He said, "They will not deliver." I said, "Mr. President, I don't know them. But I can assure you any other project henceforward, my permanent secretary will be involved or designate somebody to be involved." And that's what we did with all other projects. We went in trouble with this Leer Group. We engaged him. We are working now to resolve everything. It's been difficult. I confessed this when I went to the committee, that it was a regret that he got the contract. We didn't know. We are not part of it. But he blamed me for letting such thing happen without my intervention or my permanent secretary or anybody from my ministry. I acknowledge that. I accepted it. No, that's why I said, I'm not perfect. I just trusted people to do a job. He said, no matter what trust you have, you have to put an eye on what's happening in the institution around. And I told the chairman on this. And this was a fair comment. I wanted to tell them what is in me. Now, these are some of the issues. He said I gave a discount. When I came, I found these people were running on overdraft, they have nothing. I ordered this 5, but cabinet approved it. First, it was 10%. The business community said, "We will not give you 10% of our money before we start work." They closed up. Everybody was leaving. Then we decided to bring it to 5%. Even this 5%, when somebody complained, I know it's genuine, the minister have a discretion to give a discount of percentage. This investor came here. When he said what he was told, he said he was leaving. He cannot give Gambian government money when he has not even started work. We encouraged him to come back. He wrote, we gave him a discount to start work. Unfortunately, he never started. He even left. You are telling me, who am I not to have my discretion as a minister, as I am mandated under the Gambian constitution to direct and control matters under my ministry? You question that? As a lawmaker, you know what the law is? So, gentlemen of the press, sorry, ladies and gentlemen of the press, I think it is important that we trust in our National Assembly members. Seriously, we have a lot of trust in them. But when you are doing something and you have a politically impregnated intention and idea, you should make it work. When I told him you cannot be chairman of this committee because you will not be honest to us. Because, Mr. Boo, you are biased, you will be biased. Tell people that this man is in your party. He didn't even mention it in the report. And when I gave him all this Sheikh Omar issue, he said, "Go to court. We are not going to admit it." Somebody who is searching for justice and fair play. Did they show you one single receipt of evidence for what they have given to people? No attachment, nothing. And in fact, you want to question who drafted this report. And some of the committee members, they were hiding this report from them. They did not partake in the report, as if you think you can fool Gambians. Look, this government is out to fight corruption, and we'll fight it. We will make sure that we fight. We'll make sure we do the needful. We make sure we do the right thing. Nobody is super. You think that you can go to social media, get petition to assembly that can cover you for your wrongdoings? You think that can cover you? You will not be exposed for the monies that you have stolen, for what you have done to the people of this country? Ladies and gentlemen, I await your question, Mr. Chairman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nte le ali baadimma Falan Sonko, Regional Chairman for KMC. Bii leŋ Tuesday ti on the 18th March, year 2004, a benta sunkaroo la tili seeɲaŋo le kono, baa fo tili 9. N be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N be a fo la Ramadan Mubarak. Moo bee, n be moo bee kontoŋ na, n be moo bee jayi la, n be moo bee tentu la. Ɲiŋ waatiŋ kono, coocoo be siyaariŋ, kirikaraa be siyaariŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. N faŋo taata nuŋ Banjul teneŋ luŋo, National Assembly, n ko n be duŋ na, i ko n ye dulaa faata le, i ko n ye i te duŋ noo la. Bari n loota banta, ŋa kuuɲaa jiibee, ŋa kuwolu jiibee a be ɲaameŋ, n kumata n faŋ ma ko, alhamdulillahi rabbil alamin. Woto yaara faŋ, ntolu ye keloo meŋ ke, keloo ɲiŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, a nafaa warata. Kaatu ɲiŋ kuwo meŋ bee be keriŋ, ɲiŋ coocoo meŋ bee be keriŋ, n na kumoo jamaa baa bi taa jumaa le yaa, n faŋo la brother, n kanuntewo, n kuu keeɲoo, wo le keta Al Imam Abdullahi Fati ti. N be duwaa la a ye siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ labankuu ɲiimaa. Abdallah, kabiriŋ n be Saudi, ŋa a miira a ye xissa doo le fo n ye nuŋ ko, Mansa Dala Sila, lonnaa meŋ ka a fo Ala ko kiilaa ko always i ɲanta i hakkili tu la Mansa Dala Sila to le. Bari niŋ wo nte Ablaye Fati ye respectoo meŋ soto, tooɲaa, a ye darajoo meŋ bee soto, a maŋ fo State House almaameyaa la. Moolu ye a loŋ wo le to, kaatu i ye a ke le nuŋ ate le faŋo la kutuboo, instead ka Central Mosque la kutuboo bondi television to direct, i ka ate le la kutuboo bondi television to direct. Wo le ye a tinna Mansa Dala Sila maŋ koyi. Kaatu i ye xissa ɲiŋ fo n ye ne, niŋ i hakkiloo be a kaŋ. Moo bee ko i la sanji fula foloo meŋ i be State House almaameyaa la, moo bee ye i buuɲaa, moo bee ye i horoma, moo bee ye i respect. Kabiriŋ wo then president ko, a ko ɲiŋ ka muura musoolu la hijaaboo ɲiŋ ti, a ko a ye wo kuwo feje feje. I ye tooɲaa fo a ye niŋ Ala teema. Bari kabiriŋ a ye i bondi State House, fo a ye i murundi jee kotenke, moo bee ko i compromise ta wo le to. I naata ke a ye campaign manager ti. Kaatu n hakkiloo be a kaŋ wo tumoo, hani ntolu oppositionoolu, niŋ ŋa kumoo fo president ye, i ka loo i la mimbaroo to, i ka ntolu attack. Bari wo leŋ duniyaa meeta ɲaa wo ɲaa, tooɲaa le ka labaŋ. I maŋ a je, a keta ɲaa wo ɲaa tooɲaa moo, i ɲanta tara la tooɲaa kafoo le kono. Bari tooɲaa moo, niŋ i ko Ala niŋ kiilaa, i be kafu kono meŋ ye a loŋ ko, niŋ a niŋ tooɲaa waalita doroŋ, a meeta ɲaa wo ɲaa, i niŋ ka kuyaa le. Duŋ ŋa a miira ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I niŋ i labanta ɲaadii? I niŋ i teerimaa, i niŋ i kanuntewo, i niŋ a labanta ɲaadii? I niŋ a kuyaata. Kaatu, niŋ i be tooɲaa defend kaŋ, i be tooɲaa faasaa kaŋ, i ko Ala, i be tooɲaa kaŋ, niŋ meŋ te tooɲaa kaŋ, a meeta ɲaa wo ɲaa, i niŋ a be waali la le. Ok, saayiŋ ŋa wo to accept, ŋa wo to understand. Bari ali ka ɲiŋ sorondiroo meŋ fo teŋ. Kabiriŋ ntolu be Mile 2, i ye musoo le samba naŋ jee, m maŋ a loŋ a niŋ jumaa, i moo fula ye i samba naŋ, i ye i soroyi ko i ye moo le samba sunnoo to. I ye n samba Janjanbureh, ŋa tara jee. Bari wo tumoo, jumaa le haaɲita ka finti, ka a fo ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la, a maŋ ɲaŋ na muta la? M bee be jaŋ ne ko. Nduŋ moo te ɲina noo la wo waatoo la, kaatu a maŋ jamfa. Woto wo le ye a tinna, alhamdulillahi rabbil alamin, ntolu ŋa Ala tentu. Ntolu meŋ ye n niyo laa ko tooɲaa ye sabati, i ye n faa, i ye n lipa, i ye n soroŋ. Bari i maŋ a je bii, alitolu haaɲita ka moolu kumandi ka bo naŋ daa wo daa, ka naa National Assembly ka a fo ko i be ɲiŋ baataroo, i be wo le bayi la, i be tooɲaa faasaa la. Woto ntolu la keloo ye nafaa soto le. Alhamdulillahi rabbil alamin. Woto hadamadiŋo niŋ i be kuu wo kuu ke la, tooɲaa ke le. Niŋ i maŋ moo soto fanaŋ meŋ be i faasaa la, Ala be i faasaa la. Nuŋ kunuŋ kabiriŋ ntolu be wo keloo la, Imam Abdallah Fati, alitolu lelu be laariŋ mansa kaŋ. Ali ka n muta, i ka n soroŋ, i ka n lipa, i ka kuwo bee ke n na. Bari moo kiliŋ te keeriŋ meŋ ka a fo ko ali maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la UDP nkoolu le, i be tooɲaa le faasaa kaŋ. M bota wo to, Ala ye a ke n naata. Keloo keta, fo Ala ye duwaalu bee jaabi. Yaya Jammeh bota jaŋ, Adama Barrow siita. Adama Barrow, ntolu ye n laa meŋ na kasoo la, i ye ntolu faa meŋ na, niŋ ntolu diŋo keta peresidaŋo ti, niŋ i ye a je ntolu bota wo nooma, wallahi Ablaye Fati, i ɲanta a loŋ na le ko niŋ a be nuŋ tooɲaa kaŋ, aniŋ ka Gambia ke dulaa ɲontaŋo ti. M maŋ moo koteŋ fo de, teŋ nuŋ nte wo Faalaŋ Sonko, nte te bo la a nooma. Kaatu nte be tooɲaa dammaa le faasaa kaŋ, aniŋ meŋ be ke la Gambia la saama be meŋ bala. Bari n daa nana te kafu la patiyo to meŋ ye a loŋ ko suuɲaaroo, tapaleeyaa, aniŋ ka i faŋ bannaayandi. Wallahi, n daa nana te tara la wo patiyo kono. Hani niŋ n na fuwaareyaa be faa la, ŋa wo le kanu wo ti. Kaatu m be Ala ɲinoo la, m maŋ tara duniyaa ɲini dammaa la, m be Ala ɲinoo dammaa la. Niŋ ŋa n halaaloo soto jee de, alhamdulillahi rabbil alamin, m be wo taa la le. Bari m maŋ taa moo faasaa la, meŋ be kuruyaa la, m maŋ taa moo faasaa la, meŋ be suuɲaaroo la, m maŋ taa moo faasaa la, meŋ be tapaleeyaa ke la. Je, Abdallahi Fati. Bari i ye a loŋ ko nte mu i kanuntee baa le ti de, nduŋ i ye a loŋ ne ko n nana buka tara kuu kuntaŋ to, kabiriŋ i ye n loŋ aniŋ bii, nduŋ niŋ i ye ɲoo loŋ wula le, m maŋ ɲoo loŋ jaŋ. Bari Ala maŋ n kiisa la, Ala maŋ n tanka la, ŋa moo faasaa meŋ be nakaroo la, oo ŋa meŋ faasaa meŋ maŋ tara tooɲaa kaŋ. Abdallah, luŋ kiliŋ m be i la kutuboo lamoyi la ko, feŋolu bee daa be kafu la. Maanoo daa be kafu la, sukuroo daa be kafu la, feŋo bee daa be kafu la. I ko moo bee be deyiriŋ tuk. Bari Ablaye Fati, i ye wo le ke le ko. Baawo ntolu siita jaŋ ne ko, ali ŋa tooɲaa faasaa, n faŋo diŋo, niŋ i ye a je ŋa n bo a to, n lafita Gambia ke la dulaa ɲontaŋo ti, a ko hani, a ko a be a faŋo ke la dulaa ɲontaŋo ti. Ablaye Fati, kabiriŋ kampeeɲoo bi naa sii la 2021 election o, Ba Kawsu Fofana, Imam Ba Kawsu Fofana naata Mister Dabo yaa duwaa taa ye, a ko niŋ Ala kiitiita a la, Dabo le be gaɲee la. Ablaye Fati, ŋa i je fanaŋ wulita, i ko i ka Barrow le faasaa. Daliili jumaa le ye a tinna i ka a faasaa wolu? Nte la jeeroo to, n na miiraloo to, fo niŋ i ye n proof roŋ de. Kaatu nte ŋa ɲiŋ ne je ko, i niŋ Ba Kawsu maŋ beŋ. Niŋ Ba Kawsu naata ko kaari de, m be duwaa la a ye, luŋ salla ate le be ke la peresidaŋo ti. I ko woto i batu m fanaŋ ŋa wuli ŋa taa opposite wanoo to, ŋa taa ɲiŋ doo faasaa. I maŋ tooɲaa jiibe n jee, i maŋ a jiibe n jee, meŋ mu bankoo la saama ti. Woto nte ko, m be i daani la Ala niŋ kiilaa ye, i niŋ Ba Kawsu Fofana, ali ɲoo muta, ali ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ablaye, ite ko Ala ko kiilaa ko, i ko i be wo le dammaa la kuwo nooma, i be wo le faasaa kaŋ. Ba Kawsu Fofana ko Ala ko kiilaa, a ko a be wo le faasaa kaŋ. I ko Ala, a ko Ala. Woto alitolu moo fuloo, muŋ ne be ali dundi la ɲoo la, muŋ ne be ali waalindi la? Woto, niŋ mansa faasaa le ye i tinna nuŋ i niŋ Ablaye waalita, i niŋ Ba Kawsu waalita. Bii i ka wo meŋ faasaa, i faŋo ye a je ko, i ko kabiriŋ a bota siloo kaŋ, meŋ maŋ ke sila kende ti, i bota a kaŋ. Woto saayiŋ i niŋ Ba Kawsu, muŋ ne ɲanta duŋ na ali teema? Abdallah. Al-mu'min, al-muslim akhul muslim, Faara ko, alitolu dahawa fula laalu. Ite ye horomoo niŋ buuɲaa meŋ soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Ba Kawsu ye horomoo niŋ ɲiŋ buuɲaa meŋ soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, dokoo niŋ kotoo, ali te ɲoo muta la baŋ? Ali ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ali la dahawaa si nafaa soto. Moo bee si i munafaŋ jee. Bari niŋ alitolu moo fuloo be ɲoo saboo la, niŋ ɲiŋ ko ɲiŋ, ɲiŋ doo ko hani, hani ɲiŋ doo be tooɲaa kaŋ, ɲiŋ doo si kotoo ɲini a ye, a ko hani, ali la woto de, wo ye n dewu baake. A ye n miira baake. Woto n be daani la Ba Abdalayi Fati. Nte le mu Faalaŋ Sonko, nte le ka diyaamu le. Aniŋ Ba Kawsu Fofana meŋ ye a loŋ ko n sanawo le. Ali buloo duŋ ɲoo bulu, ali ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, fo dookuwo si sonoyaa. Abdallah, n be daani la ɲiŋ fanaa la. Niŋ i lafita tooɲaa la, i lafita Gambia la, i lafita Gambia la saama la, naa i niŋ i kotoo Faalaŋ Sonko, ŋa buloo dii ɲoo la, m bee ŋa kafu UDP ma, ŋa dookuwo ke, meŋ be Gambia samba la ɲaato. N be ɲiŋ ne fo la i ye. Naa ŋa buloo dii ɲoo la, ŋa dookuwo ke, ŋa UDP faasaa, meŋ be Gambia samba la ɲaato. Abdallah, wallahi Usenu be Ala dammaa la, aniŋ meŋ be Gambia samba la ɲaato. Wallahi ŋa Usenu loŋ baake. Niŋ i ye a je n be a nooma, daliilu koyo koyo le a tinna n be a nooma, n lafita Gambia le ke la dulaa ɲontaŋo ti. Bari niŋ wo nte, Abdallah, ntolu te n niyo laa la fo n diŋo ye ke president ti, ŋa bo wo nooma, nte nuŋ te a ke la. N fanaŋ si tara a nooma nuŋ dogo dogo la, niŋ a ka a koyita n ka a ye ko fer, niŋ a ka a finta n ka a ye ko nik, nte nuŋ naa te waali la. Bari tooɲaa, niŋ ŋa a je kuu wo kuu la meŋ maŋ ke tooɲaa ti, n ka a fo a ye ne ɲiŋ bula, ɲiŋ te bankoo samba la ɲaato, ɲiŋ te bankoo samba la ɲaato, ɲiŋ te n samba la ɲaato. A bula. Kabiriŋ ŋa a fatandi a ma, n maŋ kuu noo jee, nte ŋa n daa bo a la kuwo to. Ɲiŋ doroŋ ne be n niŋ a teema, bari kuu te n niŋ a teema. Woto, niŋ n be dookuwo la, ŋa dookuwo ke meŋ be Gambia samba la ɲaato. Niŋ n be dookuwo la, ŋa dookuwo ke meŋ be diinoo samba la ɲaato. Bari niŋ n maŋ ɲaatonka soto meŋ be paree la ka dookuwo ke pour ka Gambia samba ɲaato, ka dookuwo ke pour ka diinoo samba ɲaato, n be n faŋ ne bataandi la. Abdallah Fati, wallahi, Gambia diŋolu, m bee mu Gambia diŋolu ti, ŋa Gambia le soto. Niŋ ŋa ɲaa tiliŋ n na senoo la, ŋa ɲaa tiliŋ n na baa la, Ala ye feŋ ne dii n na meŋ ye a loŋ ko n te suula la moo la buree la, n be n faŋ baluundi noo la le, n be n faŋ daaɲini noo la. Abdallah, fo ŋa a fo n na dimbaayaa le ko, ali ŋa soŋ doo la, n ka n baluu halaaloo la, ŋa dogo dogoo bula. Ntolu ti taa tubaaboolu yaa ka a fo i ye ko ali ɲiŋ ke. Bari tubaaboolu si naa ntolu yaa ka a fo n ye ko ali ɲiŋ ke. Hani a be n na mujtamaa tiɲaa la, a be n na saama tiɲaa la, a be n na dimbaayaalu tiɲaa la, i si kodoo ɲori n kaŋ. Woto ali ŋa dookuwo ke n ka n baluu halaaloo la, ali ŋa dookuwo ke n ka soŋ doo ke la, ŋa n baluu halaaloo la, ŋa dahaa moolu bulu. Ablaye Fati, moo te independent noo la waaye niŋ i konoo be moo bulu. Nduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I laata diinoo meŋ na, i laata Ala la, i laata meŋ na, mennu ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke diina ti, aadoo le, wo ɲoŋ kuma kenseŋ ne be keeriŋ. Kiilaa ye feŋ wo feŋ je, a diyaamuta a la. Niŋ a ye a tara a maŋ ke kuu kende ti, a be fatandi la a la. Kiilaa ye kuu wo kuu je i be a ke kaŋ, a maŋ kuma fo i ye, a ye i deyaa kuwo to, wo mu diinoo le ti. Hani niŋ aadoo le mu, woto aada kendoo le, diinoo sonta a la. Wo di diinoo sonta aadoo meŋ na, wo maŋ ke diinoo ti baŋ? Kaatu kuu wo kuu ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kende ti, kiilaa ka i fatandi a ma le, sallallahu alaihi wasallam. I maŋ a je dipitoo ye meŋ fo, huwa la yantiqu anil hawa. Woto, ali ŋa soŋ tooɲaa la, ŋa bula tooɲaa nooma. Abdallah, niŋ tooɲaa naata, ali ŋa faasaari kenseŋo landi jana. Gambia diŋ kendoo bee, Gambia moo wo moo lafita Gambia la saama la, i lafita kayiroo la, i lafita tenkuŋo la, i lafita tiliŋo la. Wallahi, i bi naa bula la UDP le, ŋa bankoo bondi a be ɲiŋ meŋ kono. Bankoo be duŋ kaŋ masiiboo kono, bankoo be tuuneŋ kaŋ. Suuɲaaroo be keeriŋ, i be n na feŋolu nakari la, i be n na kodoolu tapaleya la. Miliyoŋ miliyoŋ lelu ka suuɲaa. Bari ali maŋ a moyi EU, African ɲiŋ institutionolu bee aniŋ ɲiŋ tubaaboolu, i maŋ a moyi i ye naa i ko mansakundaa ye ko suuɲaaroo ali dandulaa ke a la hani. Bari ntolu la diinoo, ntolu la aadoo, muŋ ne be jee woto? Dukare, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, niŋ meŋ maŋ tooɲaa fo, i be faniyaa le fo la. Woto, ali ŋa dete ɲoo la, Abdallah, n lafita le i niŋ Ba Kawsu, ali ye dete ɲoo la, ali ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. N lafita le fanaŋ, i ye naa UDP, ŋa dete ɲoo la, ŋa keloo ke, pour n si ɲiŋ bankoo ke dulaa ɲontaŋo ti. I faŋo ye a fo le. I ko karte kesoo le be n bulu, woto karte kesoo meŋ be tooɲaa kaŋ. Ali ŋa bula wo nooma, ŋa tooɲaa faasaa, fo n si n faŋ soto, ŋa Gambia soto, ŋa Gambia bondi ɲiŋ ŋataŋo kono. Bari niŋ n ko n be a ke la faasaari kenseŋo ti, n niŋ kaari maŋ beŋ, niŋ a ye kaari faasaa, nte bi taa kaari le faasaa la, Ablaye, wo te n samba la dulaa to de. Ali ŋa dete ɲoo la, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. N lafita mankutu kiliŋ ne fo la i ye Usenu la kuwo to. Usenu ko hani n dimmaa Yaama Daabo, niŋ a ye nakaroo ke, n be a londi la luwaa ɲaatiliŋo le. Nduŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye wo le fo nuŋ Fatima le. Woto i si a loŋ wo mu tiliŋo daŋo le ti. N si kuma kiliŋ fo ali ye Usenu mankutoo to. N na UDP regional chairmanolu, kabiriŋ i be motoolu dii la n na, Ala ye a ke, nte la pick-up foloo meŋ ye a dii n na, Meŋ ye a dii patiyoo la, luŋ kiliŋ ne n be siiriŋ n niŋ a be kacaa la, a ko n ɲe ko moto kuta saba be kooma, wolu bi naa. Bari n lafita le ɲiŋ moto doo i be a dii la i la, niŋ wo kutamaalu naata, n si wo kutamaa sika ŋa a dii i la. I ye a loŋ wo luŋ wo luŋ, n fanaŋ ɲanta a fo la a ye ne ko, woto i batu ŋa kutamaalu batu, i ye ɲiŋ doo, i ye wo dii doo koteŋ na, nte ye kutamaalu batu. Bari n maŋ wo fo a ye de. N niŋ a moo fuloo le ye wo kacaa de. Luŋ kiliŋ doroŋ ne n be siiriŋ doroŋ, Ousseynou ye n kumandi. A ko n ɲe ko Fala, n ko a ye ko naam. A ko n ɲe ko ɲiŋ motoo fele, itelu la motoo mu ɲiŋ ti, regional chairman ko i ye ɲiŋ motoo taa. N duwaata a ye, n duwaata ɲoo ye, ŋa caaboo muta ŋa a taa. Bari n ɲanta a fo la a ye ne duŋ ko hani de, i ko moto kuta saba be kooma, i batu nte ŋa wolu batu, niŋ wolu motoo naata n si wo taa. Bari n maŋ wo ke. A ye caaboo dii n na, ŋa caaboo taa, ŋa wo motoo borindi. N be wo motoo borindi kaŋ fo waati dantaŋ. Ŋa a miira a ye kariyaatoolu sii le de, Ala ye a loŋ, n maŋ a loŋ kari jelu le de, moto kutoolu naata. Kabiriŋ moto kutoo naata, the same kewo meŋ ye ɲiŋ moto doo saŋ, wo le ye wo moto kuta saba fanaŋ saŋ. N naata a ko n ɲe ko moto kutoolu naata le de, but saayiŋ ite be kiliŋo le taa la, ɲiŋ fula toomaa, niŋ ite la wo meŋ be i bulu nuŋ, ŋa wo dii moo koteŋ. Kabiriŋ n taata Ousseynou yaa, n ko a ye ko, Mister Dabo, a ko n ɲe naam, n ko a ye ko, i ko ɲiŋ moto kutoo de, nte be kiliŋ ne taa la, n na ɲiŋ doo, ŋa wo seendi, ŋa kutamaa doo taa. A ye n jiibee, a jeleta, a ko n ɲe Fala, n ko a ye naam, a ko n ɲe woto niŋ ŋa ɲiŋ kutamaa dii i la, ite la ɲiŋ meŋ be i bulu, n be wo dii la jumaa la? Allahu akbar. N ko a ye ko wallahi i la wo le mu tooɲaa ti. N danta wo le to. Kaatu ŋa a loŋ ne ntelu faŋo la mistake mu. Kaatu niŋ i ko n ɲe ko ɲiŋ moto doo fele, bari wo maŋ ke kutamaa ti de, ŋa a loŋ ne kutamaa, bari kutamaa saba be kooma. Niŋ a ko a be ɲiŋ dii la n na, n ɲanta a fo la a ye ne ko hani ko nte be kutamaa lelu batu, n na ɲiŋ dii doo la, nte ŋa kutamaa batu, niŋ wo naata nte si wo taa. Bari nte ŋa ɲiŋ doo borindi kariyaatee, kutamaa ye naa, ŋa naa ŋa ɲiŋ doo seendi, ŋa kutamaa taa, i ye nte la ɲiŋ kotoomaa taa, meŋ be n bulu nuŋ, i ye a dii moo koteŋ na. Is that fair? No, Ousseynou ye a fo n ɲe teŋ. A ko n ɲe ko niŋ ŋa ɲiŋ taa, n be wo dii la jumaa la? Niŋ ŋa kutamaa dii ite la, ŋa i la ɲiŋ taa, saayiŋ ite la ɲiŋ meŋ ŋa wo taa, nte be wo dii la jumaa la? I ye a loŋ woto tiliŋo daŋo mu wo le ti. N ko a ye ko i la ɲiŋ kumandiŋ tooɲaa ti, n sonta. Woto hadamadiŋo, i ka bula tooɲaa le nooma, i ye soŋ tooɲaa la. Wallahi, niŋ i ye a je n be Ousseynou nooma, ŋa a loŋ ko Ousseynou mu tooɲaa moo le ti. Wallahi, nduŋ ŋa ɲiŋ ne ko, Gambia dammaa le be faariŋ ŋa ŋaniyoo kono, a be Gambia ke la dulaa ntaŋo ti ɲaameŋ. Wo le ye a tinna nte be duwaa la a ye siimaayaa baa la, aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo. Nduŋ m be baadiŋ misilimoolu bee daami la. Ali m bee ŋa duwaa ɲoo ye siimaayaa niŋ jaata kendeyaa niŋ harijee firiŋo. Bari ali ŋa duwaa Ousseynou Dabo ye siimaayaa niŋ jaata kendeyaa niŋ harijee firiŋo. Niŋ Ala kiitiita a la, inshallah. N ka meŋ ɲini n be a soto la le, kaatu n be tooɲaa le kaŋ. Nduŋ niŋ Ala sonta, niŋ ŋa a soto, n bee be a fo la le, n meeta n faŋ ye mane le, niŋ ŋa a loŋ nuŋ ŋa Ousseynou samba naŋ juuna. Audio fele a be jamfa la, n be moo bee tentu la, n be moo bee jayi la, n be a fo la moo bee ye Ramadan Mubarak. N dunta sunkaroo kono bisimillahi rahmani rahim la, Ala Maari ŋa finta a kono alhamdulillahi rabbil alamina la. Ala maŋ n na suŋolu muta la n ɲe, Ala maŋ n na junuboolu bee kafari la n ɲe. Wandi Fa Joob Jaara, n be i kontoŋ na, n be i kontoŋ na, n be duwaa la i ye siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. Kemeseŋ Jamme, n be duwaa la i ye siimaayaa baa aniŋ jaata kendeyaa. Baalo Kaaɲi, n be duwaa la Jaarankoolu ye. Ba Kawsu Fofana, n be duwaa la i ye siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa aniŋ harijee firiŋo. N be a fo la i ye Ramadan Mubarak. N lafita le i niŋ kotoo Abdullahi Fati, ali ye ɲoo muta, ali ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ali ye ali hakkoo boyindi ɲoo ye, ali ye yamfa ɲoo ye, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ŋa ɲaa tiliŋ banku dookuwo la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali abaraka, nte le ali baadimmaa Faalaŋ Sonko, regional chairman KMC. N be n kotoo fanaŋ kontoŋ na, Lansonkoŋ kee Finland, aniŋ Fatou Seen Sabali, aniŋ a keemaa, n be i bee kontoŋ na, n be duwaa la moo bee ye, aniŋ n faŋo diŋo, Imam Sonko Bakaw, n be duwaa la a ye siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa, n be duwaa la moo bee ye siimaayaa baa aniŋ jaata kendeyaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali abaraka, bye.